Hello, hello. Tuni i tangthu zak ding. No na za nuam uh hia guai, tangthu gen kipan ni maw? I tangthu zak ding a thulu bang hiam cih leh sihna maw nuntakna cih thu hi. Sihna maw nuntakna cih tua thulu tawh tangthu khat gen suk ni maw? Inah Topa Jesu pen a nungzuite tawh thu gen inah nuamsa mahmah inah mi tampi tak inah ama i nungzui inah om ngeingai, a buai ngeingai laitak unah bang thu hong piang hiam cih leh Jairus a kici ulian khat maw, ulian khat i a tanu, tua nu pen, a tanu pen si ta. Si inah amau pen misi dana koih ta, a nu le pa zong kap ziahziah khin, a khuapih tengin zong misi gal banga, amau ngeina banga a gal khit khat pen tua laitak inah bang thu hong piang hiam cih leh Topa Jesu mai-ah tua ulianpa hong khukdin hi ci. Topa, kei ka tanu si khin ta hi, ahi hang tu mahmah in nang hong pai in hih ka tanu tho hen, dam hen, hing kik hen ci lecin dam ding hi, hing kik ding hi. Topa aw, hong hehpih in, nong hehpihna tawh ka tanu hong damsak in, hong tho kiksak in, hong phot kiksak in ci inah tua galkappa, tua ulianpa inah Topa Jesu kiangah va ngen hi. Tua ciangah Topa Jesu inah pai pah lo, pai pah lo in i koih hithiat maw, koih hithiat inah tua ciangah tua ulianpa pen a nungzuite pawlkhat in na zui inah na paipih. Tua leh Topa Jesu thugen a om om maw? Om inah tua kawmkal ah i mi khat in amah lawng hi ci. Topa inah, "Aw, mi khat in kei hong lawng ve aw teh aw, kua na hi vua hong lawng pen?" ci-a a dot ciangah a gei-a nungzuite in bang ci hiam cih leh, "Topa, na gei-a mi hih zahta om a, bang hangin kua hong lawng na hiam? Hih zahtaka mi tam pen nang hong lawng kha mi khat bek om ding hiam Topa aw?" ci inah a nungzuite in na dong hi. Tua a dot ciang Topa in, "Hi lo hi, hih pen hong kilawng mawkmawk hi kei, ka vangliatna paikhia hi, hong lawng khat om hi, kua na hi vuam, hong lawng kua na hi vuam?" ci-in Topa Jesu in a dotdot tak ciang inah a pam panin a numeino khat maw, amah pen a cinat zawh kum 12 pha ta, dam thei lo, zato a pai kawikawi, zato a pai kawikawi, dam thei tuan lo, a sum neih khempeuh tawh kibawl, dam thei tuan lo. Siavuan siamahte in zong a pilna siamna khempeuh tawh a bawl hang a dam thei lo, siluang natna a vei numeinu khat, lalau kawm, ling kawm, kisuang kawm sa inah, ling dilhdilh sa inah, "Topa aw, kei pen ka cinat zawh kum 12 pha ta in zato mun tuamtuam ah ka pai hang dam zo keng. Ahi hang inah tuni inah Topa in cina damsak thei hi cih kong zak ciang inah na puanmong them khat bekbek lawng kha leng dam ding cih um ka hih manin kuamah muh loh kalin keimah in hong lawng ing Topa aw," ci-in kisuang kawm sa inah tua numeino nu in Topa Jesu kiangah gen hi ci. Tua ciang Topa in bang ci hiam cih leh, "Aw, ka tanu aw, lau kei in, kisuang kei in, na upna in nang hong damsak khin zo ta hi. Nang pen mi a cidamte bangin na nungta inla, na natna in nang pen hong taisan ta ding hi, ka tanu aw, a damsa in inn lam na zuan in," ci inah tua ni inah Topa Jesu in tua nu tungah damna pia hi. Tua khit ciang inah amau pen ulianpa inah pai ding hi ta maw? Pai ding hi ta, pai a nungzuite inah zong amah zui va pai ta. A va pai ciang inah tua inah pen misi dana mite na om ta, ulianpa i a tanu pen a si hi ta, misite inn hi ta maw? Inah tua leh amah lutsuk ciang tamngai tumte, music tumte a vekpi vua amau pen na om ngeingai, na sa ngeingai hi ci. Tua ciang inah Topa Jesu in hih numeino pen maw, a si hi lo hi, amah pen a ihmu hi lel hi, patau kei un ci inah Topa Jesu in mite kiangah gen hi. Ahi hang inah a gei-a mite in bang ci, zahpih ta maw? Zahpih inah, "A si khin hi lo maw?" ci-in nuihsan ngaingai uh hi ci. Ahi hang inah Topa Jesu pai phei inah tua numeino a si pen hi a khut a va lawn a leh tua nu pen hong tho ziau, hong dam ziau inah si nawn lo hi ci. Tua ciangah a nu le pa nuam lua, mi khempeuh in lamdang sa lua, hih thu pen amau gam sung khempeuh ah hong minthang mahmah hi ci. Inah hih tangthu pen tua ciang maw? Tua hi inah Topa Jesu in hih tangthu sungah na lamdang nih bawl ahi ve. A dam thei ngei lo numeino nu khat le a si khinsa numeino nu khat tua ni inah Topa in damsak sitset hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah ei hih thu a ngai khempeuh in i theih ding thu bang hiam cih leh, tua hun tua laitakin ah cina damsak Pasian, misi a thosak Pasian Topa Jesu pen tuni in ah eite in i biak i phatphat i Topa Jesu mah hi cin a thakin i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin ah eite in zong amah in um in ah i lau loin i nuntak ding pen Pasian in hong deih mahmah hi cih mah. Cina hiam,